ma südamest vabandan. Aga nagu te teate, Eestis võim on rahva käes ja rahva suurim ja tähtsaim esindaja Riigikogu ja sealt naljalt tulema ei saa. Kutsuvat seaduseelnõud ette lugema, siis läheb nii kaua kui läheb. Ja ma ütlen lihtsalt info seaduseelnõu, mida ma praegu Riigikogule tutvustasin, oli just klassikaline teema, millega näiteks Kaitseministeerium tegeleb. Ja see on Eestis relvade ja laskemoona tootmise luba. Eestis on väga range relvaseadus. Nagu te teate, Eestis selleks, et saada relva, peab läbi käima väga detailsed protseduurid. See ei ole mitte lihtne, nagu mõnedes teistes riikides. Ja selle relvaseaduse alla käib ka piirang, mis puudutab relva ja lõhkeaine käitlemist. Ja nüüd on meil Eestis terve hulk ettevõtjaid, kes tahavad hakata Eestis tootma miine, kuulipildujaid ja igasugust sellist droone. Jah, droone võib ka edapärast toota, kui nad ei ole relvastatud. Aga kõik see, mis on seotud otsese relvaga või laskemoon või lõhkeaine. Ja nüüd me siis loome selleks seadusandlikud tingimused. Nii elus pikk ja põhjalik seadus. Selge on see, et kui me anname mõnele eraettevõtjale õiguse dünamiidiga riistatud kokku panna, siis me peame seda ka väga täpselt kontrollima. Ja seetõttu läks see arutelu ka nii pikale. Ja see on üks neist teemadest, millega Kaitseministeerium tegeleb, Eesti kaitsetööstuse toetamine. Sest me ei taha mitte ainult seda, et Eesti kaitsetööstusel läheks hästi, Eesti ekspordil läheks hästi, vaid julgeolekupoliitiliselt on meile ka oluline, et Eestis on olemas selline rahvuslik relvatootmine. Võib olla, et me sattume mingisugusesse kriisi, kus meil ei ole juurdepääsu rahvusvahelisele relvaturule. Meil on vaja relva. Noh, väga hea, kui vähemalt osa sellest Eestis. Nii et me igati seda toimub. See on lihtsalt üks näide sellest, millega me tegeleme. Ma võib-olla alustan niisuguse natuke üldisema sissejuhatusega ja siis palun küsimus. Vestluse küsimuste vastuste vormis on kõige lihtsam. Oluline minu jaoks on see, et täna on meil käibel Eesti riigikaitse lai käsitlus. Ja kui ma ütlen lai, siis see koosneb 7 eri komponendist ja ainult üks neist on sõjaline riigikaitse. Sõjalise riigikaitse aspekt on see, millega tegutseb Kaitseministeerium. Meie all on siis Kaitsevägi, Kaitseliit, sõjalise kaitse kujundamine, poliitilised otsused sellel teemal, nii Eesti kaitsmine kui ka rahvusvahelised operatsioonid, aga riigikaitse elemendid on ka näiteks diplomaatia. Endise diplomaadina ma võin öelda, et see võib olla väga efektiivne võimalus konfliktide vältimiseks, kui seda osavad teha. Näiteks sisejulgeolek. Tänapäeval on üha rohkem selliseid ohte, mis ei ole seotud sellega, et tankid tulevad üle jõe, vaid riiki proovitakse õõnestada mingisuguste roheliste mehikestega või midagi sellist. Või siis üks teema on näiteks riigi elukondliku järjepidevuse tagamine. No, mida see tähendab? See, et oleks elektrit, oleks puhast vett, elektrijaamad töötaksid, side töötaks, internet töötaks. Üks väga oluline laiapindse riigikaitse valdkond on strateegiline kommunikatsioon. Kui te kujutate ette ühte kriisi, võtame näiteks selle Ukraina kriisi, siis mida Venemaa proovib teha, ta proovib eelkõige mustata seda riiki rahvusvahelisel areenil, näiteks Ukrainat,
ja proovib riigis siseselt rakendada igasugust tüüpi propagandat, et inimesi üksteise suhtes üles häiritada, tekitada mingisugust rahuliikumist või süvendada etnilist konflikti ja nii edasi. Ja see niisugune strateegiline kommunikatsioon, mis tegelikult on pigem niisugune psühholoogiline kaitse, on tänapäeval erakordselt oluline. Me näeme, kuidas Venemaa on rakendanud väga kavalaid meetodeid alates Ukrainast ja lõpetades Ameerika Ühendriikidega just sellise vaenuliku propaganda üsnagi osava käsitsemisega. Ja seetõttu tegeleb Eesti riigikaitsega ka kogu Eesti valitsus. Näiteks elukondliku arengu järjepidevuse tagamisel on väga suur roll põllumajandusministeeriumil, sest on kindlaks määratud teatavad toiduainete varud, mis peavad olema pidevalt Eestis olemas. Ja on selge, et sellega ei tegele mitte Kaitseministeerium, meil ei olekski mingisugust kompetentsi või oskust sellega tegeleda, vaid sellega tegeleb põllumajandusministeerium. Sisekorraga loomulikult tegeleb Siseministeerium. Nüüd, kui me vaatame seda oma tegutsemisala, siis tõepoolest, nagu ma ütlesin, see on põhiliselt Eesti sõjaline kaitse reaalse sõjaliste ohtude vastu. Mis siia ohtude alla kuuluvad alates väikestest terroristide gruppidest kuni tankirünnakuni üle jõe kuni küberrünnakuni. Meil peab olema valmisolek väga mitmesugusteks sõjalisteks ohtudeks ja peame loomulikult tegema kõik, et neile vastu saada nende ressurssidega, mis meil käsutuses on. Te teate Eesti rahva arvu, me ei saa panna välja armeesid, mis oleks võrreldavad siin ühegi meie naaberriigi armeega. Tihti Soomet ja Eestit võrreldakse, ma siiski meenutan, milline on rahvaarvu vahe Soomet ja Eestit. See ei ole mitte tähtsused. Meid aitaks kõvasti see, kui meil oleks kas või 2 miljonit, aga ei ole. Nii et peame lähtuma sellest, mis meil on. Eesti kaitse põhineb reservarmee kontseptsioon. Nüüd tihtipeale on ka küsitud, tänapäeval palju vähem, vanasti rohkem, et miks me ei ehita professionaalset armeed. Las profid tegutsevad, esiteks poisid saavad rahus olla, neil ei kusita väeteenistusse ja teiseks professionaalid teevad ikkagi asju paremini kui amatöörid. Tegelikult see nii ei ole. Esiteks, Eesti rahvaarv on nii väike, et vähegi mõtteka armee väljapanek on meil võimalik ainult reservarmee põhjal. Mis tähendab, et me oleme nii-öelda piltlikult öeldes relvastatud rahvas. Ehk siis me oleme kodanikud, kes rahuajal teevad rahulikku tööd ja vajaduse korral siis tulevad kokku, et tegeleda oma riigi kaitsmisega. Nüüd see ei ole loomulikult mingisugune abstraktne teema. Meie reservil põhineb kaitsevägi peab olema sama hästi välja õpetatud kui teiste riikide profid. Ja kui ma praegu võrdlen näiteks õppusi, sest meie poisid ju on õppustel kõrvuti näiteks ameeriklastega, inglastega, prantslastega, siis ega me millegagi alla ei jää. Me jääme alla ainult sellega, et meil on reeglina parem ja raskem relvastus, et ei ole kahtlust. Aga oskused, sõjapidamisoskused, Eesti reservväelased on tihti osaliselt ka tänu sellele, et nad on nii-öelda laiapindsed inimesed. Et nad näevad eluga mitte ainult kasarmus, vaid ka ülejäänud maailmas. Nad on tihtipeale palju kavalamad, leidlikumad, suudavad väheseid ressursse palju aktiivsemalt mobiliseerida kui võib-olla
üks niisugune lihtne profisõda. Nii et mina ütlen alati, kui küsitakse, et Eestil ei ole küll professionaalset väge, kuid Eestil on professionaalne reservarmee. Nii et selles mõttes oleme me samuti profid. Nüüd reservarmee on ikkagi selline konstruktsioon, et kui sa seda tahad kasutada, kui sa tahad sellega vastast heidutada, siis see reservarmee peab olema usutav. Et ta peab olema usutav ja see tähendab ka seda, et ta peab olema välja õpetatud hästi. Ta peab olema hea ohvitser koosseis, head juhid. Tal peab olema hea relvastus. Ja seda kõike on vaja päris lühikese ajaga kokku saada. Sest ei ole kasu relvajõududel, mida kunagi kokku ei saada või saadakse kokku siis, kui nagu öeldakse, sõda on läbi. Sellepärast me teeme üha rohkem ja rohkem ka kõikvõimalikke õppusi. Nii õppekogunemisi ja praegu käibki suur õppus, valdavalt maakaitseõppus, mille nimi on SEAL, mis algas täna põhimõtteliselt ametlikult ja kestab kuni 14. maini, et selles mõttes peaaegu poole kuine õppus. See ei tähenda, et kõik need, keda kutsutakse õppusele, peaks seal viibima pool kuud. Tehakse niisuguste erinevate osade kaupa. Näiteks selle nädala lõpus on just nimelt Kaitseliidul väga suur roll. Pannakse kokku Kaitseliidu üksused, mis siis nädala lõpul selle tutvusel osas. Loomulikult sõjatingimustes me mingeid nädala lõppe ei arvesta, aga rahutingimustes, ütleme, arvestades inimeste töid ja tegemisi, teataval määral arvestades ka seda, et tööandjad läheksid muidu täiesti hulluks. Me peame siiski teatavaid niisugusi kompromisse tegema, et kui me kutsume suure osa tsiviil kaitseliitlastest kokku, et me ei saa seda teha näiteks pooleks kuuks. Nii et selliseid asju me pidevalt teeme. Eelmise aasta lõpus me tegime esimese suure reservistide õppuse, mis sõna otseses mõttes oli ette planeerimata. Me nimetame seda lisaõppe kogunemiseks ehk lõkiks. Ja seal oli niimoodi, et me andsime vile käis ja poisid pidid, ma arvan, see teade anti kell 10 eelmisel päeval ja poisid pidid kõik järgmisel päeval kella 9 hommikul olema Jõhvis, Viru pataljon. Ja tuli pataljon kokku. Ja see on niisugune asi, mida isegi vähesed riigid, kellel on reservarmee teevad. Sest on väga suur risk, et sa ütled, et sul on suur reservarmee, suured numbrid, palju mehi, aga siis kui sa vile peale kokku kutsud, siis selgub, keegi ei tule kokku. Ja siis kogu see sinu armee müüt variseb ja sul ei ole enam sellest midagi kasu. Et selles mõttes meie jaoks on väga oluline see, et see armee võib olla ka väiksem, aga ta peab olema olemas. Ta peab olema reaalselt eksisteerivad inimesed, relvad, väljaõppe ja nii edasi. Me siin aeg-ajalt vaidleme minu hea sõbra Ants Laaneotsa ja teise hea sõbra Leo Kunnasega selle teemal, et kui suur peaks olema Eesti armee. Ja on inimesi, kes tõesti ajavad taga neid numbreid. Minu arvates numbrites olulisem on see reaalne sõjaline jõud, mida me suudame välja kanda. Ja see kiirus, mida me suudame taga. Kui te vaatate kaarti, seda, kus me asume, siis te saate kohe aru, selleks ei pea olema mingi sõjaanalüütik, kuivõrd oluline on Eesti jaoks kiirus, mobilisatsiooni kiirus, reageerimiskiirus. Sellepärast Eesti kulutab ka väga palju raha asjale, mida nimetatakse luureks või viisakamalt eelhoiatuseks. Sellepärast, et meie jaoks on väga oluline teada, kas meid mingisugused reaalsed ohud ähvardavad, mitte nii, et kas nad ähvardavad teoreetiliselt,
ka see, kas nad ähvardavad näiteks homme kell 9. Ja seetõttu Eesti eelhoiatussüsteem, mis on väga mitmeplaaniline ja mida ma ei hakka teile siin detailideni seletama ja osa sellest ma ei tohi teile rääkida. Aga ütleme, et see tagab meile sellise arusaama sellest, mis meie piirkonnas toimub 24/7. Ja seda ma pean väga suureks väärtama, sest vastasel juhul on selle reservarmeega tõesti ja igasuguse armeega tõesti väga raske reageerida, kui meil ei ole sellist eelnevat informatsiooni. Nüüd on ju täiesti selge ka see, jällegi vaadates, kus me asume, kes on meie vaenlane ja millised me ise oleme, et Eesti kaitse üks oluline element on ikkagi seotud ka meie liitlastega. Ma meenutan, et oluline siin praegu ei ole mitte sõda pidada. Muidugi seda tuleb pidada, kui selline vajadus teeb. Aga põhiülesanne on sõda vältida. Ja me saame sõda vältida just nimelt kombineerides oma jõudu, oma liitlaste jõudu. Ja jällegi praegu seesama õppus Okas, õppus siin on selles mõttes väga hea näitaja, et seal osalevad 17 eri riigi väed. Ameeriklased, poolakad, sakslased, prantslased. See nimekiri riikidest on väga mõjus ja nad tõesti osalevad selles mõttes, et tegu ei ole mingite loosungitega, vaid tegu on reaalsete inimestega, kes istuvad koos meie poistega metsas. Või näiteks ameeriklastega, kes toovad oma legendaarsed rünnakkopteri Black Hawk. Nii et märkate vahel Eesti meedias inimesed kurdavad murelikult, et kuskil müriseb, mingisugune kopter lendab mürisedes üle. Ja õppuste ajal ma pean tõesti vabandama, selliseid intsidente on. Aga samas mina olen alati öelnud, et mingi kopter siin alati lendab. Kui ei taha, et lendaksid ameeriklased, siis lendavad venelased. See on nagu meie valiku küsimus. Mida te tahate, midagi alati lendab. Aga mida te tahate, kes lendab? See on see valiku koht. Loomulikult lääneliitlased on ehitanud üles sellise süsteemi, mille puhul selle eesmärk on just nimelt nagu öeldud sõja vältimine. Ja kuidas seda on tehtud, on loodud niisugune eelpaigutatud, seda nimetatakse eelpaigutatud heidutus. Ma kohe seletan, mille see tähendab seda, et NATO on paigutanud Vene piiri äärde, mingil juhul siis Tapale, ühe pataljoni, mis koosneb brittidest, prantslastest, taanlastest. Pataljon ei ole sõjapidamise mõistes väga suur üksus. Aga see on niinimetatud, ta nimetatakse päästik. See tähendab, et kui keegi tuleb üle piiri, siis esimene lahingkontakt, mis saavutatakse, mis toimub nende brittidega. Ja automaatselt see klassikaline küsimus, kas nad tulevad meile appi, on tegelikult lahendatud. Sest piltlikult öeldes nad on siis sõjas nii-öelda esimesest momendist alates. Seda kasutati ka külma sõja ajal ja praegu kahjuks me oleme olnud sunnitud selle taastama. Olukord on külmale sõjale paraku väga lähedal. Siis on olemas terve hulk niisuguseid täiendvägesid, kes saabuvad Eestisse kohe, kui selline vajadus peaks tekkima. Appi meile, brittidele, prantslastele ja siivoon. Ja nagu öeldud, selle süsteemi põhiline eesmärk on heidutada, sõda vältida. NATOl õnnestus vältida sõda läbi kogu külma sõja väga raskete olukorda. Praegu palju unustanud, mida see endast kujutas. See oli väga keeruline aeg
ja riskid olid väga reaalsed, kaasa arvatud tuumasõja risk. Ja NATO heidutusega õnnestus seda vältida. Mida see heidutus tähendab? Me heidutame tegelikult ühte meest ja selle mehe nimi on Vladimir Putin. See heidutus teataval määral toimub tema peas. Toimub selles mõttes, et kui ta tuleb tuppa, kus selliseid asju arutatakse, paneb nüüd see nimekirja lauale, rünnak Balti riikide vastu, positiivset ja negatiivset aspekti. Siis ta peab see negatiivsete aspektide ja riskide loetelu peab olema 10 kordi suurem kui ükskõik milline positiivne. Ma üldse ei kujuta ette, mis võiks olla positiivne, aga oletame, et tal on see paar asja. Ja siis ta vaatab neid kahte asja ja siis tal on valiku koht. Kas ta võtab selle hiigelriski või ta ei võtta. Ja külma sõja Nõukogude Liit otsustas seda mitte. Ja heidustus on tegelikult väga ette. Piltlikult öeldes, kuigi meil on siin ainult pataljon, siis kuskil seal on 10 ameeriklaste lennukil olemas. Selles mõttes see heidutus on niisugune otsast kitsas, aga mis läheb ühe laiemaks. Ja sellega peab iga vastane arvestama. Nii et sellised on nüüd meie kaitse põhilised elemendid. Nüüd võib-olla lõpetan sellega, et viimasel ajal on väga palju arutelu all Eesti valitsuses olnud ka nii-öelda kodanike kaitse konflikti olukorras. Mis saab tsiviilelanikest? Ärme räägime ainult sõjast. Räägime ka sellest, kui näiteks tekib mingisugune keemiat vedava rongi plahvatus või midagi sellist. On vaja evakueerida suuri elanikkonnamasse. See süsteem, mis oli käibel Nõukogude Liidus, see oli sõjaväestatud hiigelsuur süsteem. Kõik, kes on Nõukogude Liidus elanud, mäletavad seda. See ei olnud kasutamiskõlblik tollel ajal ja loomulikult on ta lagunenud praeguseks. Nii et see on näiteks üks niisugune teema, millega me praegu väga tõsiselt tegeleme. Ja kuigi Siseministeerium on see, kes peab selle evakuatsiooni korraldama, siis Kaitsevägi on see, kes annab tuge sellise operatsiooni. Aga kui puhkeb sõda, siis Kaitsevägi on kõik sõjas. Hoopis mujal. Nii et kuidas seda tsiviilelanike liikumist reguleerida olukorras, kus on reaalne kriisi olukord, sõda näiteks käib, konflikt. See on päris keeruline teema ja see on praegu oluline asi, millele me päris palju tähelepanu pöörame. Ma arvan, et ma selle praegu lõpetan ja valmis vastama kõigile teie küsimust. Ma korraks pean oma küsida. Ma lihtsalt vahendan, et andke siis kenasti käega. Tegelikult võib küsida ka välispoliitika kohta, et mitte ainult kõigil aladel võib küsida. Maksuseadus, ma ei ole väga... Teatavasti Venemaa meie põhivaenlane ja tema jõud on väga palju relva eksportis. Kuidas on praegu see Indiaga need lood? Väga hea küsimus. Venemaa on väga prominentne relva eksportija, kuid viimasel ajal on neil tekkinud päris tõsised probleemid, just sest Ameerika Ühendriigid on rakendanud ja ka Euroopa Liit osalt on rakendanud päris tugevaid sanktsioone Vene relvatootjate vastu. Ja see on tekitanud olukorra, kus näiteks Indiale sa võid küll müüa, seal piiranguid India ja Venemaa vahel ei ole. Aga sa ei saa tagada, et need firmad ei läheks näiteks pankrotti, näiteks suured tankitehased on praegu niisuguse täieliku kaose seisundis ja pankroti jäänud. Ja väga paljud riigid ei julge seda relvastust enam osta, seda kardavad, et need ameeriklaste sanktsioonid niisugusel kaudsel moel
hakkavad mõõdama nende relvade kasutamist ja varuosade hankimist, väljaõstet ja nii edasi, nii edasi. Et tegelikult Vene relvatööstus on päris aktiivne ja see on üks Vene edukamaid ekspordiharusid, lisaks muidugi naftale ja gaasile. Aga sellel on praegu päris suured probleemid. Ja mõnedes riikides, nagu näiteks Süüria, venelased ei julge sinna ise müüa, sest Iisrael on öelnud, et kui Süüria ostab õhutõrjesüsteemi S-300, siis Iisrael on deklareerinud, et ta laseb selle puruks. Ja nüüd on nagu venelastel on valiku koht, et kui nad ostavad ja Iisrael tuleb ja lasebki need puruks, siis on muidugi erakordselt piinlik olukord ja neid süsteeme ei saa siis enam kellelegi müüa. Nii et sellised probleemid piinavad Vene relvaeksporti, nii et seal olukord ei ole väga lihtne. Tähendab, India on takestanud mitmete lepped, eriti Vene ei tööta ja siis teisi veel. Ja kas see Su-57, millega venelane praegu väga keksib, kas selle tootmine on koostöös Indiaga mitte? Et sellega on mingisugust häire? Ja neil on mitu koostööprojekti Indiaga. Nagu relvatööstus üldse toimib, on see, et sina teed suure ostu, relvatööstuse ostmine oli väga kallis ja siis see firma tuleb sisse ja aitab siis, paneb selle näiteks lennuki kokku koos sinu oma firmaga. Nii et kui India ostab Venemaalt, siis tehakse mingi ühisfirma Indias, India saab sellest ka töökohti ja nii edasi ja need pannakse pooled Venemaal, pooled Indias. Nii et selline see süsteem on, aga nagu öeldud, see kõik on praegu väga suures liikumises, mis seal, kuidas see asi täpselt areneb. Ants Roolets, vahepeal oli nagu juttu, et Eesti võiks ka sõjatööstust arendada ja see oli mingisugune iseliikuv ja mehitamata riist, ega ma seda unes vist ei näinud. Ei näinud. Unes ei näinud. Just täna andsime pressikonverentsi, mis puudutas kaitsetööstuse arengut kaitseministeeriumidega. Ja seal oli ka firma Milrem esindajad, just teeb selliseid, nimetame neid nagu robot-tankijaks, nad on väikesed. Ja neid võib kasutada, sa võid sinna peale panna varust, sa võid sinna peale panna ka kuulipilt. Ta on kaugelt juhitav, et sa ei pea teda, sa ei pea sinna mingit meest peale panema, ta ei mahukski sinna, ta on suhteliselt väikesed. Ma ei tea, see lauga suur. Ja siis sõdur käib seal kõrval piltlikult öeldes ja siis juhib seda riista. Võib lasta endale ette, võib liigutada selja taha, võib panna sinna oma seljakotti, võib panna mingit suurt varustust. Nii et selline robootika-alane süsteem. Nad seda kogu aeg arendavad ja see võiks olla maailma relvatööstuse päris niisugune huvipaket. Nii et see töö käib päris hoogsalt. Ma olen mereinimene ja mul on küsimus, et kuidas on olukord meie mereväega. Ma tean, paar aastat tagasi me tegime mereväelastele väikelaevajuhtide kursusi. Mitu aastat on vaikus, kas enam ei ole selliseid inimesi seal mereväes vaja või ei ole mereväega üldse? Ma ausalt ei oska selle kursuste teema kohta midagi öelda. Aga merevägi meil ikka on. On ikka. Ta ei ole suur. Ja kunagi ammu otsustati, et kuna kogu see sõjalaevandus on väga kallis, siis me spetsialiseerime ühele spetsiaalsele teemale. Ehitame ühe asja valmis korralikult. Ja see korralikult välja ehitatav süsteem oli seotud miinijahtimisega. Vee akvatooriumi puhastamine miinidest, mis on sõjatingimustes või kriisitingimustes vägagi oluline.
sest kui keegi viskab miini merre, laevad seal ei liigu, kaasa arvatud sõjal. Nii et see miinide kraalimine on üks oluline ala. Meil on olemas väike laevastik selleks, Briti Sundown klassi miinikraalerid ja nad osalevad siis NATO ühes miinikraalimislaevastikus, mis liigub üsna tihti ka Balti merel. Nii et see on üks niisugune trend, mille me oleme valinud. Sest alati niisuguse väikese riigi puhul on see valiku koht. No, näiteks õhuväe puhul, kas me ostame käputäie koptereid või me ostame paar lennu. Aga me ei saa osta koptereid ja lennu. See oleks iseenesest mõistlik, me lihtsalt ei ole raha. Aitäh! Hinnad, ma ütlen lihtsalt varem, ma tulen selle merele teema juurde tagasi. Miks meil allveelaeva ei ole? Eesti Vabariigil oli. Need hinnad on ette kujuteldamas. Näiteks meil on olemas lühimaa õhutõrjerakett. Süsteem Mistral. Üks rakett maksab 400 000 €. Üks last. Kui lennuk tuleb, ütleme, või helikopter, sa teed ühe tasu. See on 400 000 läinud. Muidugi, kui sul õnnestub näiteks lennukit tabada, siis see on väga kasulik. Sest lennuk maksab mingi 40 miljonit. Et selleks mõttes on see kasudega kaupleda. Aga need relvahinnad on väga kallid. Ma üldse ei hakka rääkimagi allveelaeva. Kuule, 100 miljonit. Meile see on kosmos. Ja mis puudutab miinitraalereid, siis jah, see on teema, kus me oleme siis rajanud kõik alates väljuõppest, lõpetades nende laevadega. Mereväel on terve rida probleeme. Mõnedest te olete kindlasti ka lehest lugenud. Ja me proovime ka nendega tegeleda. Aga need ei ole seotud merendusega ega eriga, aga need on seotud pigem mõnede meeste käikud. Proovime ka siin korda hoida. Mis puudutab mereakvatooriumi jälg, mis paljudes riikides on merele ülesanne, siis meil tegeleb sellega Siseministeerium. Siseministeeriumil on niisugune radarite kett pikki Eesti veeperimeetrit. Ja ühtlasin laevad, piirivalvelaevad, kes siis on need esimesed, kes sõidavad kohale, kui mingisugune keeruline olukord või me tahame kontrollida, kes kuskil liigub, mis laev see on, miks ta on siia, ütleme mingisse meie lahte seisma jäänud. Ja see esimene, kes kohale saadetakse, on piirivalvelaev. Nii et nagu ma ütlen, me peame valikuid tegema. Nii, ma annan neile, kes ei ole sõna saanud. Ma küsiks nüüd tuleks tagasi Süüria juurde. Siin Putini propaganda ütleb niimoodi, et kui need inglased, prantslased, ameeriklased lasid raketid ja hävitasid seal need keemiarelvalaod ja uurimisinstituudid. Venelased ütlevad niimoodi, et nemad lasid alla 71 raketti ja kokku on neid siis 103, mis lasti. Jänkid ütlevad jälle, et kõik tabanud märgid. Kus on tõsi? Kus on töötud? Kas on veel mingi just informatsioonidele? Muidugi, kui see on ikka, pressis on ikka niimoodi ja kui pressi uskuda, siis eriti kui Vene pressi uskuda, kui sa veerandi usud, siis oled see ikka poole petta saanud. Meie andmetel ei tabatud ühtegi. Ei tabatud Kõik jõudsid kohale. No, seal tuleb arvestada seda, et kui sa teed seda tüüpi tulistamist, siis alati on mõni rakett, mis ma ei tea, kas seal kukub alla või juhtub mingi teine, need on keerulised süsteemid. Aga midagi alla ei lastud. Sellise tiibraketi alla lastumine on väga, väga keeruline üles. Kui süürlased ütlevad, et nad seda mängeldes teevad, siis see muidugi ei ole tõsi.
ma lihtsalt neile, keda huvitab selline temaatika, tiibrakett liigub väga madalalt ja ta liigub piki maastikku. aga selleks, et midagi alla lasta, sa pead alati teda nägema. Lennuk tuleb ülevalt, radariga vaadatakse, sihitakse, lastakse. aga kui ta tuleb nii madalalt, ta ei saa isegi seda radarit kuidagi keerata niimoodi, et sa teda näeks. kohe, kui sa keerad radari vastu maad, siis peegeldab kõik selle maa, mis seal on. nii et sa ei näe mitte midagi. nii et kuigi tiibrakette on võimalik alla lasta, siis ütleme, esimene süsteem, mis seda ilmselt kõige efektiivsemalt saaks teha, on venelaste süsteem S-400, mis on nende kõige arenenud õhutõrjesüsteem. ja siiski oleks need suured probleemid. nii et see pole nii lihtne, see on ikka bluff nende poolt suuresti. tohib. aasta lõpus oli meil võimalus läbida kõrgemad riigikaitsekursused ja ma möönan, et teatud küsimused on jäänud vaidlaks. väga põnev päev Tapal. Vaatasime heidutusi, kuulasime ära Osina ettekande ja palju kui tema kaarte sai avada ja rääkida. ja me õhtul õllelauas siis keskendusime veel pisut operatsioonile Zapad. siis meie idanaaber Vene Föderatsioon siin iga aasta korraldab. sellel aastal siis väidetavalt mängiti läbi stsenaariumi Baltimaade liigemine Norra neutraalne riik. ja väidetavalt Vene Föderatsioon on väga palju investeerinud tehnika ja varustuste inimestesse lääne sõjaringkond, siin mõjusfääris me ei ole. paigaldanud uue põlvkonna Iskander-tüüpi raketid, väga palju panustanud kübervõimekus, reaalselt mõjunud NATO ja meie kaitsevõimed nagu maha tõmmata. ja see tehnika, mida on siis arendatud, on just sellise tunnetusega, mis läheb kokku siis Baltimaade sellise nii-öelda maastik, mis ületada Hiinast, jõgest, just sellised soisud alasid. et ütleme, õhtu lõpuks tekkis väike kõhe tunne. aga ma mõtlen, et eks teil on need sellised analüüsid olemas, eks see on selles mõttes, mööname niisugune templiga jutt, aga mis on näiteks ministeeriumide vastuliigutus või meie partnerite selline nii-öelda, ma ei tea, siis tagasipeegeldus Vene Föderatsioonile või teisest küljest mõtled, kõhedakse selline nii-öelda, ma loodan, et see ei olnud kange õlu niimoodi õhtu lõpuks, mis võib-olla võttis jala võbelema, aga kui seda juttu nagu pildis julgeolekukaart nagu vaadata, seda mustrite käekirja, siis mulle tundub, et Vene Föderatsioon teeb väga tõsiselt tegelikult väga tugevate provokatsioonid sellisel juhul, kui on märgid sellised palju raha investeeritakse. ei, ma mõtlen siiski, et need esinejad, kõrgemad riigikaitsekursud on nagu väga selles mõttes valiid usaldusväärne selline, ütleme pisut akadeemiline loengusari, kus on siis Kaitseministeeriumi kantsler ja ministeeriumite asekantslerid ja ülikoolide õppejõud ja ka Eesti luure ülemised, eks ole, siis annavad päeva peale sellise nagu pildi. aga pisut nagu jäi kõhe tunne sellest õhtust, võib-olla see oli ekstra. me ütleme, et iga süsteemi kohta on ka olemas vastusüsteem. iga võimaluse Venemaa nii-öelda sõjalise võime, nagu me seda nimetame, osas on ka vastuvõime. loomulikult need kõik ei ole mitte meie käes. Need on ikkagi vahendid, mis on eelkõige meie liitlased. Üks asi näiteks, millesse venelased on väga palju investeerinud, on elektroonilise sõja võimekus. Mida see tähendab? Tähendab seda, et Eestisse saabub mingisugune peen lääne riistapuu ja siis selgub, et see kõik ju põhineb elektroonikal. Kõik elektroonikat täis. Siis järsku selgub, et mitte miski sellest ei töö. See kõik on elektroonilise sõja instrumentidega lihtsalt välja lülitatud. Ja see sama peen riistapuu, meie õhutõrjesüsteem, on täiesti kasulik. Kui sul
juures ei ole tehtud ühtegi lasku selle pihta, teda ei ole kuidagi hävitatud, teda ei ole kuidagi õhku lastud. Ta lihtsalt töötab. Ja venelased on tugevalt investeerinud näiteks sellisesse võimekusse. Siin on läänel päris mainimisväärne maailm. Küberteema. Jällegi venelased on palju investeerinud. Aga kübertemaatikas on ka lääneriikidel oma tugevad süüd, kaasa arvatud Eesti. Et küberkonfliktis me kindlasti abitud ei oleks tänu sellele oma pikaajalisele huvile küberteema vastu, mis Eestis on, nii tsiviilsektoris kui sõjalises sektoris on meil ka olemas vahend vastu astumiseks. Nii et tõepoolest, venelased on võtnud oma taasrelvastumist väga tõsiselt ja väga paljud Euroopa riigid, näiteks sakslased, ei ole sellele üldse mingit sellist jõudu kulutanud. Praegu kogu aeg tuleb välja Der Spiegel ja teised lehed avalikustavad, milline on praegu Saksa kaitsejõudude olukord. Me usume, et see asi hakkab. See S-400 tegelikult näitab ju teise pildi venelaste võimekuse kohta. Nende võimekus on teatud küsimustes väga hea, näiteks õhutõrjes. Ja see ei ole töötanud ju. See on nii palju näiteid, kus S-400 on jätnud oma töö tegemata. Kas toimub? Iisraeli rünnakud, nüüd need raketid ja need on palju. Seda pole kasutada. See on ise asi, aga see töö on tegemata jätud, seda saab öelda siis, kui teda kasutada. Ei teada seda. Kas tohib küsida? Jah. Võib-olla natuke lapsik, aga ma tahaksin juhtida tähelepanu, et alles see oli, kui suured sündmused olid kõik ees ja me ei olnud ei Euroopa Liidu liikmed ega NATO liikmed ja meie suur mure oli, kuidas kaitseväes ja kui midagi juhtub, hakkab toimima vene rahvusest noorsõdurite suhtumine oma riigi kaitsesse, kui on konflikt. Ja teiseks ma tahaksin palun küsida teie kui poliitiku ja diplomaadi käest. Kuidas võib olla nii, et Eesti Vabariik, keda esindab küll teatud rahvusrühma, Yana Toom, võib meie riigile nii palju halba? Kuidas on võimalik, et me ei saa ühte naist korraldada? Mis puutub venelastesse Eesti kaitseväes, ma pean ütlema, et me oleme seda teemat ju, te võite isegi ette kujutada, jälginud aastakümneid. Kas siin on mingisuguseid pingeid või kahtlusi? Ausalt öeldes me pole midagi sellist tähendanud. Selles mõttes, et vene poisid, kes kaitseväkke tulevad, võtavad oma ülesandeid seal väga tõsiselt. Venelastele meeldib sõjavägi, nad on selles mõttes tihtipeale innustunumad, kui võiks arvata. Ja mingit sellist pinget, et ega kui sõda tuleb, me ei kavatse sõdida. Seda nagu absoluutselt ei ole. Ja nii nagu meie elanikkonna proportsioon on, kuna me võtame kõik meessoost kodanikud, Eesti kodanikud kaitseväkke, nii samamoodi on siis ka nende proportsioon kaitseväelastele. Mina isiklikult suhtun sellesse üsnagi rahulikult. Meil on ka väga palju ohvitsere, kes on vene taustaga. Kõik ei ole tingimata vene nimedega, aga nad on väga paljud, mis on vene taustaga ühel või teisel viisil. Ja mingeid niisugusi väga suuri probleeme pole näha olnud. Siin on mõned niisugused viimase aja episoodid, kus ma arvan, me peame ka ise olema ikkagi ettevaatlikult. Kaitseväes on niimoodi, et on seersant võib ise valida oma rivilaulu. Ja Tapal siis üks seersant valis rivilauluks Aitšah, et me metsavennad oleme. Kes seda laulu teab, see on hästi pikk laul. Ja tavaliselt seda lõppu ei laulu. Aga
sersant laulis täie rauaga kogu laul ja lasi poistel laulda, aga seal oli mingi 15% oli venelasi. ja siis seal hakati protestima, sest selle laulu viimased read oli, et tüdruk on hukkunud ja nii edasi. nüüd ma käin õnnetuna mööda metsi ja tapan tiblasid. ja no ütleme, et see tapan tiblasid, see ei läinud muidugi väga hästi alla. Vene poistele, kuigi tegelikult selle protestikirja kirjutasid vene ja eesti poisid koos. ja eesti poiste see sõnum oli, et noh, et kuulge, me oleme siin nendega Poris koos ja roomame sambla peal ja noh, me ei saa laulda koju Kasamusse minnes, et tapame tiblasid. noh, see oli üks niisugune tõesti, ütleme, lihtsalt üks ebaõnnestunud olukord. loomulikult see kohe lahend, see võeti maha. ühe vene ema kiri tuli avalikuks, vene propaganda seda muidugi kasutas ära. nii et selles mõttes see muidugi oli ka ebameeldiv Eesti riigile. ja muidugi parem on, kui ta sellist kirja ei oleks kirjutanud. aga fakt on ka see, et seal oli niisugune ebaküts suhtumine. ja mis puudutab Yana Toomi, siis ega ju teha midagi ei saa. tegu on valitud isikuga, tal on mandaat, see mandaat on seotud tema valijatega. Eestis ei ole ka võimalust kedagi tagasi kutsuda. nii et kinni panna. Me ei saa sõnavabadus, me ei saa kinni panna kedagi selle eest. nii et, aga noh, mul on väga hea meel, et teised Euroopa saadikud ikkagi väga tungivalt ja tugevalt võitlevad tema vastu ja ei lase kõiki neid seaduseelnõusid, mida ta esitab kogu aeg, ei lase neid läbi igasugustest Euroopa Parlamendi komisjonidest. nii et selles mõttes noh, tuleb võidelda nende vahenditega, mis meil on. ja meie eurosaadikud on selle võitluse eesliin ja nad teevad päris head tööd, tuleb meile au. Vene nüüd oma sõjalisi kulutusi tohutult tõstnud. aga täna oli uudis, et nüüd on jälle alla. kas see on nüüd mingi manööver, mis asi see on venelaste poolt? Eelmine raadio rääkis ja arvestades, millises seisus on Venemaa majandus tervikuna, nad peavad ka mingil määral sealt järgi andma. Vene riigieelarves arvestatakse, et 1/3 läheb ühel või teisel viisil riigi julgeoleku tagamiseks, alates sõjaväest, lõpetades sisejulgeolekuga. 1/3, hiiglaslik summa. ja noh, kui Putin ei taha, et inimesed tuleksid hambudega tänavale leiba nõudma, siis loomulikult ta peab mingil määral ka ümber balansseerima või tasakaalustama seda eelarvet. nii et mingid teatud vähenemised on kindlasti olemas, aga tuleb arvestada, et Euroopa riikide kaitsekulutused on väga viletsad, väga madalal jäänud. Saksamaa on praegu 1,2 ja nii, et ega meil siin midagi hõisata ei ole, isegi juhul, kui venelased natukene oma kaitsekulutusi lõdvemale. Meil on kogu aeg taevas satelliite. Kuivõrd on satelliidid ohustatud tänapäeva tehnika raames? Satelliidid on potentsiaalselt vägagi ohustatud. Ja selles mõttes see, et me kõik sõltume ja ka sõjavägi sõltub väga paljuski satelliidid. See on tegelikult väga suur riskiallikas. Mulle on rääkinud lääneriikide ohvitserid, et nende sõjakoolides ei õpetata enam sirkliga nii-öelda kaarti märgistada. kõik tehakse arvutite, puuteekraanide teel. Keegi ei taju, et ühel hetkel võib see kõik pime olla.
ja siis selgub, et meil ei olegi inimesi, kes oskaksid seda kõige lihtsamal viisil teha. Nii et seda kõike peab arvestama. See satelliidiside, millega me nii harjunud oleme oma mobiilidega ja see on tegelikult üsnagi haavatud. Selle mahavõtmine ei ole nii keeruline kui võiks arvata. Eriti suurte riikidel nagu Hiina. Nii et see teema on olemas. Ma viisin niimoodi, kuidas Eesti valitsus või siis Kaitseministeerium vaatab Hiina eskalatsionismi ja maailmavalitsuse plaanide peale. Tõstavad ju maid kokku igal pool ja ettevõttes tegelikult töötab Hiina riigi jaoks ja luurega ka meie Eesti töötab on kindlasti olemas ja nii edasi. Mis Hiinat puudutis, ütleme, et Hiina ekspansioon keskendub ikka tema lähipiirkondadele. Siin Balti merel on käinud Hiina 4 sõjalaeva, aga hiinlased tegid kõik selleks, et meid, 3 Balti riiki, siis informeerida ja veenda, et nad ei ole siin mingite halbade kavatsustega ja nad ei kavatse siia jääda. Ja nad ei ole siin mitte osana mingist Vene operatsioonist, vaid eraldi ja nii edasi, ja nii edasi. Nad isegi tegid ühe ühismanöövri NATO laevastikul, kes oli juhuslikult Balti merel. Nii et selles mõttes hiinlased tegelikult geograafiliselt ei taha siia oma nina väga toota. Muidugi, mis puudutab investeeringuid, siis seda nad teevad ja pikas perspektiivis võivad nad omandada ka poliitilist mõju vis-a-vis Brüssel, Euroopa Komisjon. Kus nad on praegu väga aktiivsed investeerijad on transpordisektor, kõikvõimalikud transpordisõlmed. Nad saavad aru, et see on väga suure strateegilise tähtsusega infrastruktuur. Väga aktiivselt investeeritakse põllumajandus. See on Hiina niisugune pikaajaline traditsioon, pikaajaline mure, mis on seotud toiduainetega varustamisse. Seda Euroopa Liidus, aga ka näiteks Ukrainas. Mulle öeldi, et 5% Ukraina põllumajandusinvesteeringutest on tulnud Hiinas. Nii et juba on täitsa niisugused arvestatavad numbrid ja need kasvavad kiiresti. Nii et sellist raha ekspansioon on tublist. Aga meie jaoks ei ole seal mingit otsest niisugust sõjalist tähtsust või eksistentsiaalset tähtsust. Peame selle silma peal pidama, aga me ei saa. See ei ole ikkagi meie jaoks nagu Vene oht. On ikka abstraktsem partas. Tohiks küsiks veel. Kuidas selle Koreadega on? Kas Põhja-Korea liider on siis tõesti nii radikaalselt nüüd muutuma kurssi? Ja mis see tulemas on praegu reaalselt? Ega seda vist lõplikult ei oska keegi ennustada. Ükskõik, mida ma siin praegu arvaksin. Aus vastus oleks muidugi see, et ega ma ei tea tegelikult. Aga nii palju kui märkide järgi võiks arvata, siis need sanktsioonid, eriti need viimased sanktsioonivoorud, kus hiinlased hakkasid kinni keerama energia eksporti, tekstiili importi ja nii edasi. Need ikkagi tekitasid olukorra, kus riik oli sattumas täielikku majanduskollapsisse ja ilmselt siis ikkagi režiimi liidritel ja eelkõige siis väikesel Kimil hakkas hirm, et tema riigist saadakse jagu lihtsalt teiste vahenditega, et asi kukub kokku. Ja nüüd tundubki, et ta on läinud selle peale, et kogu selle diplomaatia tulevärgiga ja kohtumiste lillede ja lauludega siis kuidagi saavutada olukord, kus ühest küljest sanktsioone lõdvendatakse ja teisest küljest ta ei peaks kõiki tuumarelvi ära. Ma olen kindel, et tal on mingisugune murdepunkt välja arvatud, kus piisavalt sanktsioone kõrvaldatakse, aga ilmselt mitte kõiki, ja kus tema annab piisavalt tuumarelvi ära, aga ka kindlasti mitte kõik.
ma usun, et ta tahab seda tasakaalu enda jaoks parandada mõne. See on ainus loogiline seletus, teine seletus on lihtsalt see, et ta on hulluks läinud ja otsustanud saada rahuvõitleja. Teisele poole pöörata. Ära pöörata seda, et ma siiski raske. Ju tal ikkagi kaalutud on. Kui tohiks, siin oli praegu Hiina ja siis Korea ja, aga nüüd on alles, ei ole palju aega möödas, kui mul ei tule nime meelde, Euroopa Liidu juhtpoliitik, kelle suureks sõbraks on see Putin. Mida Kelampudes kommenteeris, kuidas näha, kui Euroopa Liidu juhtpoliitikute seas on sellised, mis on siis kuidas me võime vaadata üldse nende Euroopa Liidu juhtpoliitikute poole edaspidi, kuivõrd on seal siis kõik su ohud, hakkate siin pikemalt neid kommenteerima, milline tulevik võib selles raames olla? No ma arvan, et tunnekommentaar oli tegelikult väga hea, et see niisugune pinge, sisemine pinge on Junckeris alati. Ta on olnud alati väga venesõber. Ma olen teda näinud NATO laua taga, kus ta esindanud väga niisuguseid Ukraina kriitilisi või Gruusia kriitilisi seisukohti, siis kui ta oli veel Luksemburgi peaminister. Teisest küljest ta saab aru, et see riikide üldine seisukoht, inglased, sakslased, prantslased on ikkagi väga kriitilised Venemaale. Sellest ta nüüd päris üle astuda ka ei saa. Ja see niisugune vastuolu, sisemine vastuolu, see nagu tunne ütles väga tabavalt, purskas välja üle, kus ta hakkas seal rääkima, milline sõber Putin on ja nii edasi. Aga siin on üks niisugune oluline teema ja see on see, et me ise oleme, ja ma mõtlen kõik Euroopa rahvad, me oleme andnud Euroopa Komisjonile erakordselt suured volid. Sisuliselt Euroopa Komisjon sellest hetkest peale, kui ta ametisse kinnitatakse, on ta iseseisev. Ta ei ole seotud riikide otsustega. Tema põhikirjaline ülesanne on täita Euroopa seadusandlust. Olla nagu, ma ei mäleta neid täpseid sõnastusi, aga mõte on selles, et nemad on need Euroopa valvurid. Nad seetõttu ei sõltu ühe või teise riigi poliitilisest seisukohast. Ja see tekitab olukorra, kus sellised nagu Juncker tõepoolest võivad minna ja käia mööda maailma ja seletada, kus neid ei ole võimalik mingit nipiga kuidagi maha võtta või isegi otsustavalt mõjutada. Nii et see on niisugune omapärane staatus, mille me ise oleme neile andnud. Ma isiklikult arvan, et siiski poliitiline kontroll komisjoni osas võiks olla palju tugev. Teisest küljest, mis puudutab väikese riigi, siis komisjon on meile tihti ka kasuks. Sellepärast, et kui asi oleks väga poliitiline, kus maksaks see, kas oled suur riik või väike riik, kas oled poliitiliselt mõjukas riik või vähem mõjukas riik, siis me võib-olla ei pääseks üldse löögile. Sest komisjon mingil määral peab siiski lähtuma sellest legaalsest niisugusest printsiibist, et kõik Euroopa Liidu liikmesriigid on võrdsed ja kõigi huvisid tuleb komisjonil ühel või teisel viisil esitada. Loomulikult nad esindavad rohkem suurte riikide või väikeste riikide huvisid, aga nad siiski on sunnitud, et hoida niisugust euroopalikkuse sisu, on nad sunnitud ikkagi arvestama ka väiksemalt. Nii et ütleme majanduslikus mõttes on komisjon olnud meile kasulik. Kas või see sama Rail Baltic, ma tean, siin võib ka olla väga erinevaid arvamusi, mida Rail Balticaga teha. Aga need rahad, nende tulek on väga paljuski seotud Euroopa Komisjoni tegevusega. Aga poliitiliselt, eriti välispoliitiliselt on siin muidugi oma riskid ja Juncker on kõige klassikalised näide. Aga tõenäoliselt ta üle aasta enam ei ole. Üks aasta.
nii, kuidas on? Ja küll, kui poliitikas oleme, siis et Vene propaganda räägib, et Merkel ja siis Prantsusmaa käisid Ameerikas kerjamas, et laska nagu järgi ja tahaks ilmselt järgida Venemaaga. Et kui palju sellest siis seda kui propaganda räägib, siis on see propaganda. Meie andmetel Venemaad praktiliselt üldse ei käsitleta. Kokkuleppeid teha, siis seda pea ise kinni. Aga Venemaa ei olnud, põhiteemad olid ikkagi tehingu võid teha. Ja see on sõpruse nimel ja siis on sõber. Ja eelkõige Iraani tuumaleppe. No, Merkeliga ka muidugi tollirežiim liidu ja USA sellised kaitsekulutuste tase. Aga Venemaa ei ole praegu väga suur teema, sellepärast et ega keegi ei näe praegu võimalust, kuidas Venemaa õieti suhteid parandada. Isegi riigid, kes tavaliselt on automaatselt väga Venesõbrad. Isegi Lõuna-Euroopa riigid. No, ma olen siin viimasel ajal külastanud Portugali, Kreekat, riigid, mis on klassikaliselt ikkagi olnud vägagi Venesõbrad. Ja nemad on ka ülimalt skeptilised. Mind isegi üllatunud, kuivõrd skeptilised. Ja väga tasub käia neis kohtades ka Eesti riigimeestel, valitsusinimestel, seepärast, et seal kuuleb huvitavaid asju, mille peale nagu ise ei tuleks. Näiteks kreeklased, väga venesõbralikud olnud, aga tänapäeval on põrkunud mitmete suurte probleemidele. Ja üks probleemidest on seotud usuga. Sellepärast, et Moskva patriarh teeb kõik selleks, et Konstantinoopoli patriarh, siis Kreeka kiriku juhti nii-öelda kõrvale lükata, teda survestada ja Kreeka loomulikult, kes tunneb ennast Kreeka kaitsjana ja hoidjana, neid see olukord väga ärritab. Huvitaval kombel minu Kreekas käigu privaatosal väga palju küsimusi Eesti õigeusu kiriku alluvusest, lõhest, vaidlustest, omandi üle ja võt niisugused asjad. Ma ausalt öeldes isegi, kui ma tagantjärgi mõtlen, siis sellel on teatud loogika. Aga sinna sõites ma ausalt öeldes ei oodanud, et see võiks üldse olla mingi fookus teema. Ja selliseid asju on veel, seepärast, et noh, kreeklased, ütleme, pikka aega keskendusid arusaamale, kõik see pinge, mis on seotud Venemaaga, et see toimub ikkagi kuskil meie regioonis, Baltimere regioonis. Aga kui me täna vaatame, kus käib sõda, kus sõidavad laevad, kus pommitatakse, siis see on, võib öelda Kreeka lävegi sõna otseses mõttes. Ja nad on sellepärast väga mures. Aga on Vene laevastiku tegevused. Aga siis võib öelda, et Euroopa poolel on hakatud sisuliselt Venemaa poliitikast rohkem aru saama? Minu arust küll. See kõik on tänu Putini. Ega me ennast tänada ei saa. See on ikka põhiliselt tänu Putini. Kõik need mürgitamised, pallijuhtumid, sekkumised valimistesse, see on tekitanud ikkagi niisuguse meeleolu, kus inimesed suhtuvad automaatselt igasugustesse Venemaa sammudesse, isegi sammudesse, mis võib-olla ei ole mõeldud agressiivselt. Väga negatiivselt. Pahameelega ja Vene ärimehed on kurtnud, et tänapäeval minna mõnda Lääne-Euroopa panka ja öelda, et sa tuled Moskvast ja sul on väga hea äritee, siis pangas öeldakse, ootame, vaatame, me kiirusta selle. Sest kardetakse, et järsku inimene on kas sanktsioonide all või satub sanktsioonide alla. Võib-olla jahib teda Ameerika rahandusministeerium või Euroopa Liit. Ühesõnaga pangad, kes on ju alati väga konservatiivsed oma käitumises. Nad pigem astuvad sammu tagasi ja ei kiirusta praegu igasugustesse Venemaaga seotud äridesse. Isegi kui need on täiesti süütud ja mitte seotud. See on päris niisugune
selline huvitav protsess. Aga noh, ütleme niimoodi, et ega muidugi Eesti Kaitseministeerium ei tegele ainult suure strateegiaga. Täna näiteks teine punkt, mida ma Riigikogus kaitsesin ja millest saab suur, ma arvan, tuleb päris suur valitsus, on see, et kui Eesti poisid, ikkagi on hulk Eesti poisse, kes ei taha Eesti sõjaväkke tulla. Ja nüüd siis Kaitseministeerium on teinud ettepaneku, et kui poiss ei vasta mitmele kutsele, siis ühel hetkel võib Kaitsevägi teha ettepaneku halduskohtunikule ja halduskohtunik peatab tema autojuhi loa õiguse. Või siis õiguse taotleda autojuhi loa. Noh, see on niisugune, ütleme niimoodi, et see ei ole niisugune väga tugev repressioon. Aga see on kahtlemata võim. Te kujutate isegi, et noored inimesed, kõigil on autojuhi load, kui need ära võetakse, see mõjub väga ebameeldiv. Siin oli kõrval härrad mehed palju huvitavam ettepanek, ütles, et internet tuleb ära võtta. Seda on väga raske teha. Seda on siin proovida, seda piirata, see on väga hüve. Aga autojuhi lubade äravõtmine ei ole eriti keeruline. Seadused sees olema. Ja selle kohta tehakse eraldi seadus ja see toimub halduskohtu otsusel. Soomes on palju rangemad seadus. Soomes on näiteks niimoodi, et sa võid lõpuks, kui sa umbes 5-6 korda ei lähe kutse peale kohale, siis sa võid saada kriminaalkaristus. Kuni selleni kriminaalkaristus kesta sama palju kui Kaitseväe teenistus. Et sa istud selle aja hankis. Nii et meie ei otsusta siin mittegi radikaalseks minna. Proovime ikkagi rahulikult intervenida. Lõpuks meie põhiülesanne on poisse ikkagi nii-öelda positiivses mõttes kutsuda, et neil oleks motivatsioon tulla Kaitseväe teenistusse. Sellist sunnivahendit tahtlikult rakendada võimalikult harva ja võimalikult pehmelt. Aga praegu jah, selline seaduseelnõu on, seda ma ka täna Riigikogus kaitsesin. Ja, aga see kõik ja poiste peavad olema aga üks küsimus jäi küsimata, mida just sina pidid küsima, sest tulevad Riigikogu valimised. Ei, küsi kohe. Okei, aga meil oli tõesti, et siin Harju piirkond ja Rapla piirkond on siin koos käinud ja käinud läbi siin mõte, et pole mõelnud, et Riigikogu valimistel oleks valmis kaasa lööma ja kus kohal. Aus vastus on see, et olen valmis kaasa kandideerin. On olnud juttu ka selles piirkonnas, ma ei ole veel lõplik koht. Põhimõtteliselt osa.